Malawi Today. VNN ndamva kale kuti munatumiza ndeti I think yabwera ku group ya FA ukuku asonda choyambira funa ndikuze mutu anasomagwira ntchito mankhwala anakuzunguzani mutu 1 mulomo oyimirirawo ngati mbewa mwezi wa mbewa eji yasiswiri makuto 2 awo ngati paudala mwamva anankhuma amene aujeni asonda ino ndino achitsiru mwamva nzeru mulibe abambwenu mankhwala anakuzunguzani mutu abambwenu mwamva ino ndino achitsiru mukana kuti etizunguzana ndipo sanati madala temu what do you mean ino ndino ujeni mwana ino ndino mwana abambo pusa ngati ino muli wayu kuona ngati sungu ya kumanda achitsiru ino anthu osayamika ino anthu oyipa ino muzikhala soka mpaka nakalekale anthu otembereredwa ino mwamva iwe nsonda ndipo sayerekeze ukhaleso kutali otembereredwa asoka iwe unazola thusa thupira kulonse wamva iwe mbuzi ya munthu wesonda wamva funa ndikuyankhe ndineyo nzeru ulibe ndivyeneko kumene abale vyene mene muntumize sonda muntumizire impeze vyene ndikupemphani sonda ndifuna ndikuze iwe ndiwe chitsiru cha munthu kumbukira amene kwanenawo anakutola ukudwala anakutola ukana kuti ado wadwala asuka ya misipenga kuti ukupitisa chipatala iwe mbuzi nayo wapo ndege anakukweza kuja ne APM ndege mbuzi ya munthu iwe tamutumizani vyene imene isonda ndikufuna sonda ndikufuna apo bindi pase namba yake mbuzi ya munthu iwe sonda wamva iwe ulibe nzeru wamva ulibe nzeru sonda ulibe nzeru ndi otembereredwa ndipo nzakhala chocho mpaka nakalekale wamva basi ngane kuti anakucha mali mukupanga zowukira sakuchosera zikuyang'anani njoka ikulowa nyumba mwanu njoka ifuna ukulumani mungamango yana njoka basi mpaka nikumenya kuona na izungulira kuti kale kusuka bedi inu muzingo iyang'anira timatenga chinthu kuikankha ituluke ipite kunja ikayenera kukakhala malo oyenda kukakhala izikapanga zake zo njokayo uko abambo ipantima ino mulomo wautaliwo kutuwa nkhope kuzawa mafuta simukubiriwira mumakhamuli mbu tamutumizeni sondayo ndikufuna sondayo kuzawa mafuta makhamuli mbu tupilosamva mafuta abambo achitsiru ino nzeru mulibe kupusa mulomo oyimirirawo asoko ndivomerezane nanu timaonekedweni ndipi mwina kundisinga mutenge mapicha akala APM asipikira president tamaoneka bwanji simukudziwa kuti ndinosadziwa kuti ukapita ku state president chili chose chimakhala chaulere kusamba amachitakusambisa zovala amachita kudya amachita kudiyesa maonekedwe amachita kukupanga embamu kamnango apo zokuta embamu kaya amachita kukukonza amakutulula ndo aliyense amene amapita ku state house ngati president amasintha chifukwa chilichonse chimakhala chaulere ndemu kanati kaayipemu apa ndi zona ndikusiyana ngani nakhala ku state president iwo nakhala ku state president zaka 8 kudya zaulere zaka 8 kusambisidwa zaka 8 kufekedwa zaka 8 kuchidulidwa zaka 8 kuchidulidwa imbamu zaka 8 ine zonsezo ndinalibe mwayi lero ntakhala ndi mwayi wopekisika usiku mundu anayeso akandijudula ndikaoneka ngati kampakete chifukwa ku state house amajudula amachita imbamu kwina kundifanisa nani kuti ndini zaka to 64 kuti tili limodzi kuti akafika munthu zaka 75 kapena 8 azipita nderi kuti nosonzikira pa zaka 64 ndetili zonse ndekuti tikuganiza mofana ndibwereza chongo zina zilosamangotsegulo kukamwangu yankhula muzanyozesa anthu muzizo ati mukuyankhula nawo amadziwa zambiri kuposa inu amene mukungotsegula kamwa chifukwa mufuna kutsegula kukamwa ndibwereze kachitatu zoonadi ine ndiye mundandika apa ine ndioneka wamkulu chifukwa sinakhalepo state president wa dziko chifukwa ku state house kuja amajudula amakusambisa amakudyesa amakuveka chilichonse nchaulere palibe chimodzi umalipira kuchipatala kwa ulere ndemzoona kuti aliyense amene apita ku state house amajudulidwa mutenge zipikitala zakale za APM asanakhale president nde mutenge chaini kale asanakhale wandale nde mutenge chipikitala chatsopano cha APM ali president nde muziyelekeze abwana muzanyozesa anthu kuti muzanyozesa anthu muzatokosa mavu
musazayambireso muuzani zikolo